Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom pheej tsoom ywg. Kuv yuav los tso Tub Tog Xaiv cov lus uas tuaj mus teb Ntxawm Faj thiab. Tso nws cov lus tas tso kuv mam li ho tso Ntxawm Faj cov uas Ntxawm Faj tuaj cem nws es nws mam teb mus thiab no na. Vim rau qhov hais tias tos kuv yuav tso Tub Tog Xaiv cov ua ntej los yog Tub Tog Xaiv xub mus hais Ntxawm es Ntxawm thiaj tuaj hais Tub Tog Xaiv no na. Ces kuv yuav tso Tub Tog Xaiv cov ua ntej mas kuv mam tso Ntxawm cov tom qab rau peb mloog os. Es kuv yuav thov txim los rau ntawm tus me Tub Tog Xaiv thiab na, vim tias neb tau sib teb los lom zem kawg nkaus kuv nyiam thiab no na. Kuv saib ces yuav loj zuj zus tuaj mus xwb na, kuv tsoom me pheej ywg. Ces kuv los kuv twb hais tias kuv tsis tham lawm, yog Ntxawm tsis tawm tuaj ces kuv yuav tsis tham lawm thiab no, tab sis Ntxawm haj yam ua lom zem tuaj rau saum no rau peb saib thiab no ces Ntxawm tsis tau xaus laj xeeb ces peb tsis tau xaus laj xeeb thiab na. Hais mas hais li tab mas Ntxawm yeej tsis tseg li, Ntxawm haj yam ua tau lom zem los mus rau peb saib ua kev lom zem thiab. Ces kuv yuav los tso Tub Tog Xaiv ua ntej na, ces kuv mam tso Ntxawm cov tom qab rau peb mloog, ces tso tas ntawd kuv mam los tham ib qho uas seb Ntxawm mus puas tau txog Meskas teb nag hmo. Kuv yeej pom Ntxawm zaj video uas Ntxawm mus yuav mus tim Meskas lawm, mus txog tim Meskas lawm no seb zoo li cas li cas thiab puas tseeb los cuav, ces ib tsoom pheej ywg ho los koom kuv thiab na, los mloog Tub Tog Xaiv cov tag tso mam mloog Ntxawm cov tom qab na. Ces los mloog tau no ib tsoom me pheej ywg txhua leej txhua tus na, peb los mloog thiaj paub qhov tseeb na. Peb mos sawv lom zem tshaj plaws li. Ntawm no kuv yuav tuaj tham ob peb lo lus rau Ntxawm Faj na. Ua ntej yuav tham no cov phooj ywg mej saib txhob xav li cas na. Pab tej zaum yuav has tej lo lus phem zog los mej txhob xav li cas rau kuv. Txhua tas li zoo sab ua suav dlawg tsaug kws mej tuaj has lug hab mej tuaj xauj xauj ntawv rau kuv hab. Tshwj xeeb na ces cov lug no xa rau Ntxawm Faj na. Nyob zoo rau koj ne Ntxawm Faj na. Zoo sab ntau nag hmo kuv kuj has tas kuv yuav tsi has koj lawm tab sis koj ua heev tuaj ces kuv yuav tsum has hab na. Ces qhov no kuv yuav has rau koj ua ntej hab, tshwj xeeb muab xa rau koj ua ntej dlua. Koj yuav tuaj txawm kuv le caag los tau, yuav foom kuv le caag los tau na. Tab sis qhov thib ib kuv tsi pub koj has hab kuv tsi pub koj yuav has phem los sis ua mas koj txhob has rau Tsheej Muas ob nam txiv na. Koj txhob has rau puab os. Yog koj has rau Tsheej Muas ces koj ua ntxwj teeb meem na. Vim mej cov plaub no mas mej yeej muaj lug hab ua ntaub ntawv tseg lawm, ib tug has ib tug phem ntej yuav tsaug. Tab koj tuaj has kuv ces koj kuj yeej has na. Koj haj yam cem kuv ces kuv haj yam xaav luag koj xwb na. Tab sis koj txhob has rau Tsheej Muas kag li os. Txhob has txhob foom Tsheej Muas ob nam txiv na. Ces kuv yuav has koj ob peb lo lus no. Peb ua neej nyob no mas yus lub qhov ncauj has li caag no mas yus tau sau li ntawd no na. Kuv has rau koj hab kuv ib txwm tsi tau pum dlua na, dlaab tuag tshaib hab dlaab nqov ntuj tej ntawd kuv tsi tau pum dlua li os. Kuv tsuas pum ib nam hu ua nam dlaab nkauj ntxawm no xwb, kuv tsi tau pum dlua ib tug dlaab tuag tshaib ib tug dlaab nqov ntuj kuv tsi tau. Ho lam qau cw lwj qau phem tej ntawd kuv tsi tau paub tsi tau pum dlua. Tab tej zaum koj ua laib koj tham tham puab tej nam txiv tej zaum koj paum lwj dlua koj haj txawj has ua luaj na. Los kuv has tas koj mus khu paum xwb no tej zaum yog koj mus khu paum es koj txhaj txawj has ua luaj na. Ib tug tuab neeg yog txawj lug ntshav tshuaj khu mob khu paum ces tej zaum koj ntsib dlua koj txhaj paub na. Zoo sab hab cov phooj ywg kuv xaav luag kawg na. Ntxawm, peb ua neej nyob no mas yog koj tuaj has lug es 10 tug sau ntawv tas koj cov lug yog no ces peb yuav zoo sab os. Tab sis peb ua neej nyob es 10 tug los cuaj tug tuaj sau ntawv phem rau koj, ib tug sau ntawv zoo rau koj xwb ces yuav tsum tau muab av lug tsom, saib yus lub ntsej muag hab yus cov lus lug has li cas na. Ces kuv has rau koj na, kuv yeej tsi ntsub koj, kuv yeej tsi has tas kuv nim ntsub koj, kuv nim ua phem ua luaj. Tab txhua tsav txhua yaam no yog koj qha peb na. Qhov thib ib koj mus nyob, koj mus muab koj txhais tes khi ntawm lub qhov rooj koj tas koj twb mus ua tub lawm. Peb tsuas muab AI ua kom piv txwv ib yam li ntawd hab xwb. Peb tsis tau txhob txwv ua, saib tsis taus koj, peb yeej nyam koj. Tab sis qhov thib ob tuaj peb ntsuj koj no mas peb ntsuj koj lub qhov ncauj. Koj lub qhov ncauj, koj ib lub qhov ncauj kws has lus phem tshaj plaws. Koj tus tuab neeg yeej yog ib tug tuab neeg zoo, tab sis tim koj lub qhov ncauj hab koj lub sab lub ncw phem xwb. Koj lub sab xav tau caag koj has tawm ntawm koj lub qhov ncauj tuaj. Ces peb ntsuj koj, ntsuj koj lub qhov ncauj has lus phem saib tsis taus lwm tus. Luag tuaj sau ntawv rau koj xwb los koj twb mus muab luag tsawm pim tsawm qau na. Es tog tsuj tswj kuv has tas koj mus khu paum no na, koj has qhov twg los paum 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 qau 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 xwb na. Tog kuv has li ntawd los koj twb tsis muaj ib lo lus zoo has li ne. Ib cov quas puj zoo ib yam li koj na tom TikTok na, puab tuaj sau ntawv mib quav has tsuag koj xwb mas koj tuaj tsawm puab qau qau paum paum li na. Es koj xaav saib, es leej twg yuav tsis has koj li ntawd es peb has li es tub qaug koj los? Es koj twb mus has tau rau lwm tus ne, es peb has ua li ntawd xwb tas koj mus khu paum xwb na, cas koj tub qaug koj luaj ne ntxawm. Peb ua neej nyob na yus has tau luag, luag yuav tsum has tau yus hos. Es koj tuaj has kuv ces has peb xwb es txhob mus has Tsheej Muas na, ib tsam qhov ntxwb teeb meem os. Kuv ces txawm koj yuav muab kuv foom luaj twg los kuv tsis ua li cas na. Kuv nyob kuv na na. Tau luag tej leej twg los yeej ntsuj koj, yeej has tsuag koj lub qai tsw lwj los koj twb tsis txawj ua ne, koj twb tsis txawj coj ne. Koj nim tas koj yog ib tug neeg dlawb huv na, tab sis koj twb tsis yog neeg dlawb huv ne. Koj yog ib tug neeg mus txeeb luag tej txiv dleev, mus txeeb luag tej txiv yuav, twb txeeb tsis tau tseem mus noj tshuaj tuag hab. Tej ntawd es ua ntej koj yuav lug has tas koj yog ib tug neeg dlawb huv, ib tug neeg zoo, ib tug neeg ncaj neeg nceeg, koj yuav ua ntej koj yuav has li ntawd koj puas tau xaav tsuag koj lub neej? Ces kuv tsis has ntau na, has tsawg tsawg li no rau koj xwb. Sau lus no mus rau tus txiv dleev lwj uas mej twb pum pum no lawm na. Es nws muab kuv tso mus tsawm khib tshaj plaws tas kuv mus khu pim nrog npawg Zoo nrog qab teb tej no na yom. Niag txiv dleev lwj, niag ntxha pos, niag ntxha ntev, niag qig av faus, niag qig ntoo kwv. Kuv niam kuv txiv ces lawv xya tau kuv ces kuv lub pim yeej zoo nkauj, qau ntev qau luv los yeej tsoob tau kuv tag nrho, txog qhab nab luag tej txiv tseem tuaj tsoob qig ces kuv yeej zoo tshaj na. Es koj niam koj txiv xya koj tib tug niag ntxha pos lwj plaj lig ho ntev cuag mos hlub yav ho hauv plaj dlo ntsawv ho ncauj tshau vas cuag tawv ncauj npua teb ntawm koj. Koj tus qau lwj ntawm koj tsis muaj qau, tshuav ob lub noob qais xwb koj tsis txawj tsoob pim ces koj yuav tuaj has kuv tuaj ncauj phem pim koj tsawm kuv luag dlag txiv dleev. Koj ces, kuv ces kuv tseem muaj peev xwm khwv, kuv tseem los nyiaj coj khu kuv lub pim, los kuv lub pim zoo nkauj lawm ces kuv tseem coj khu tau zoo tshaj qhov no rau koj nqhis. Ho koj ces koj niam koj txiv xya koj ces pluag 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 twb tsis muaj tub ho tuaj npib xum nyiaj yog khu koj yav qau dleev qau lwj ntsaum qas neeg ntawm koj es koj tsis tau tsoob pim. Koj niaj hnub niaj hnub tuaj tuav qau plig lig tsis ntseeg cuag kaaj zaub kib lwj ntawm koj muab kuv tsawm ncig toj nqi hav kom koj tau nyiaj coj mus khu koj qau lwj koj coj tsoob pim no los tsis nplua nuj li los? Es koj khib kuv heev los txiv dleev. Koj niam koj txiv xya koj tawm plaws qhov pim lug ces koj tsis muaj ib lub txiv khim coj tsoob pim li, koj nrho nkauj hlau los tsis tau cov li. Koj tuaj khib kuv, koj tseeb tuaj tsawm kuv cuaj kaum los kuv mus khu pim. Muaj tsev nyuj muaj nyuv pim ua si rau qau tsoob lawm tsis tas kuv khu es kuv yeej zoo nkauj txaus txaus lawm. Ho tsis zoo li koj es koj tseeb koj niam koj txiv xya hlo noob los tsis muaj noob, txiv khim los tsis muaj txiv khim, qau los tsis muaj qau es koj li yoo pim ces tuag koj li niaj hnub tuav qau ntsuab xab ntsis ntseeg koj coj nqhis kuv lub pim los tag tsawm kuv los mas txiv dleev. Kuv pum koj ntev lawm tab sis kuv tsis muaj sij hawm teb koj. Kuv hais rau koj mas nam qauv tuag nam qig ntoo kwv nam qig av faus. Yog kuv nyob nraj teb no khib koj ces koj tuag mus los mas nam txiv dleev. Tus tug tawv xav lug zoo li koj yuav tuaj tsawm kuv tsuav tsawm dlaab los koj dlag li qauv tuag. Es koj tsawm kuv lub pim los koj dlag li cuaj kaum los khu pim koj tus niam tis koj roob nyom roob nyom los pim ntsuag tag lawm koj coj pab xiv xaws tsis zoo roob li los. Kuv yog pab xiv khu mob mas koj coj tuaj kuv khu qhov pim kom zawm koj yav qau lwj koj, koj roob tau pim. Koj tua tau koj suav thev nqov ntuj ua thev tus dlaab theev txhua kuv theev los qhaib koj paub niag ntsej muag thev tua qig ntoo. Kuv lub pim no zoo tshaj lawm kuv tsis tas khu li os. Nam dliv khau zag no nam dlaab ntxwg nyoog thev aav faus nam qe ntoo kwv nam qauv tuag zoj kib lwj zoo li koj, koj xav ncaj qha rau tuaj txwv dliv hli nyas ntawm koj lub txwv khim qau ntawm koj na. Koj nam koj txwv xyaa koj tsis muaj txwv khim roob pim li koj hais li rho hlo qhov ub qhov no, haj tsis muaj peev xwm khwv nyiaj li kuv tus Ntxawm Faj no yuav mus khu los pim. Tuag niaj hnub tuag qau plhi li nplawm ntaj ntsws av koj tsawm kuv xwb. Tias koj tsawm kuv li koj tas tias koj mus toob sab soj rawv luag tej hlua nyuj hlua nees xoob zos mus nyiag luag tej cooj qaib cooj ub qhib hlo xwb los tias yog koj yuav khwv tau ntsaws koj lub tsev lwj koj laig. Niaj hnub tuaj muab kuv khwv nyiaj saum YouTube koj nam txwv dliv. Koj tsis ntshai npam khaum tuag, koj tsis muaj peev xwm khwv tuaj dlaim nyiaj coj mus khu koj qau lwj koj li kuv khu pim los. Kuv lub pim qhia koj paub tias koj xav pum kuv ntxwg koj saib os, kuv lub pim no yeej zoo txaus txaus lawm tsis tas kuv yuav khu los. Nam dliv tuag tshaib niag dlaab ntxwg nyoog toob sab zoo li koj, koj lub txheeb nyiaj tsis muaj peev xwm khwv coj khu koj qau lwj koj, koj nrho pauj sau los koj roob tsis los pim, koj li khib kuv los koj xav ncaj qha rau koj, koj tsis tum tag nqov tag rhuav tag ib tsam ces koj tuag tsis los nyiaj mus yuav ob yav pawg ntoo coj kwv koj kom ua yav txhaa dlaaj koj na. Nim no ntoo los kim ho av los kim, niaj hnub tuag qau plhi li ntsws av koj tsawm kuv xwb tsam koj tuag ces tsis muaj av faus koj tsis muaj ntoo kwv koj. Dliv thwj thab koj xav ntshe kuv tsis kav has koj no. Lom zem tiag tiag haib tiag tiag li ib tsoom me phooj ywg. Peb cia li tsis xav xaus laj xeeb lawm thiab tiag. Tab sis kuv hais li no rau koj na Nkauj Ntxawm Faj na, kuv qhia koj tswv yim xwb os. Tub Tog Xaiv xub xub tuaj cem koj, ces koj cem Tub Tog Xaiv, ces koj cem Tub Tog Xaiv nkaus nkaus li uas Tub Tog Xaiv cem koj xwb na, koj txhob mus cem txog Tub Tog Xaiv nws niam nws txiv thiab na. Koj saib Tub Tog Xaiv xub xub tuaj cem koj, koj thiaj tuaj cem Tub Tog Xaiv tiag. Peb yeej hnov Tub Tog Xaiv xub cem ua ntej tab sis nws cem koj nkaus nkaus xwb, nws hais txij koj xwb, nws tsis hais txog koj niam koj txiv kiag li. Tab koj los mas koj tsis txawj cem nws na, koj los cem nws niam nws txiv huv tib si li ko mas nws yeej hais tias kom koj cem mas koj yuav cem Tub Tog Xaiv ces koj cem nkaus xwb, koj cem txij nkaus Tub Tog Xaiv, koj yuav foom li cas los foom Tub Tog Xaiv xwb. Koj txhob mus cem Tsheej Muas nkawd, koj txhob mus foom Tsheej Muas nkawd, koj yuav txhaum no na. Mas koj twb mus foom Tsheej Muas nkawd ob niam txiv lawm thiab ne, kuv twb hnov koj twb mus foom Tsheej Muas nkawd ob niam txiv lawm thiab, tab sis kuv laj laj tso tej no ces kuv tsis tso, tej zaum luag tej yeej hnov tas lawm. Tub Tog Xaiv tham xwb, cas koj tsis tuaj mus tawm tsam rau Tub Tog Xaiv xwb ho koj haj tseem mus foom Tsheej Muas nkawd lawm thiab, tab sis nkawd twb tsis tau paub ne. Nkawd haj tseem hais tias nkawd tseem yuav tuaj mus ua plaub rau Tub Tog Xaiv thiab no ho, ua cas koj txawm siv mus foom nkawd lawm thiab? Nyob tsam ib chim nkawd tsis txaus siab rau koj thiab ces koj txhaum thiab na, Ntxawm koj txawj cem thiab mas. Qhov no ces Tub Tog Xaiv yeej xub xub cem koj ntag, peb twb hnov lawm, tab sis Tub Tog Xaiv mas Tub Tog Xaiv tsis npaub li ntag na, cem mas nws xav luag nyuj nyav nyuj nyav xwb no na. Nws luag nyuj nyav nyuj nyav mas nws tseem xav luag thiab no na, mas nws kom koj cem txij nkaus nws xwb no mas ces koj txawm cem txij nkaus nws xwb mas Ntxawm koj thiaj tsis muaj teeb meem os. Ho koj mus cem nws niam nws txiv, koj mus cem Tsheej Muas, foom Tsheej Muas nkawd ob niam txiv lawm no mas koj twb tsis tau paub xyov tias Tsheej Muas nkawd tseem yuav ua tuv txias thaum twg rau koj thiab os Ntxawm os. Koj txawj cem neeg thiab mas kuv qhia koj tswv yim na. Tub Tog Xaiv hais ces koj taug ntawm Tub Tog Xaiv mus xwb, koj txhob mus cem tus ub tus no li ntawd no na. Koj li no mas nws kuj tsis yog thiab os Ntxawm ho. Kuv yuav los tham txog rau qhov nag hmo kuv twb mus pw lawm ces kuv thiaj li kov kov maiv no kuv tsis pom Ntxawm tawm plaws los nrog ib co txiv neej Hmoob tham mas Ntxawm hais tias yog Ntxawm cov kwv tij nyob rau tim Amelikas no na. Mas lawv twb hais npe tab sis mas kuv tsis kaw thiab, qhov no tau kuv tsis kaw los Kuv muab saib mas nws nrhoo nrhoo, ntsu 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 tsis hnov kiag li ho. Yog yus tseem muab kaw dua ib tom los thiab no ces yeej yuav tsis hnov muaj lub muaj log dab tsi li, ces kuv thiaj tsis kaw na. Ces kuv tsis nco qab cov npe uas nrog Ntxawm qhia Ntxawm ntawd lawm. Mas Ntxawm muab hu ua tij laug tab nws tias nws tsis yog tij laug, nws yog txiv ntxawm lawm no na. Mas lawv yeej tham ntev kawg nkaus li tab sis lawv cov maiv ntawd mas xws li tsis muaj maj poob poob xoov li, tsis hnov lus li mas tsuas yog hnov ua nqaj ua nqug hauv xwb tab sis mas yeej mloog tau tab sis yog koj muab kaw ib tom los thiab no mas haj yam tsis hnov lawm no ces kuv tsis kaw tab nej mus nrhiav tau Ntxawm tus TikTok mas nej hnov na. Nag hmo ces Ntxawm twb hais tias Ntxawm mus txog rau tim tshav dav hlau uas txog tim Amelikas lawm, ces Ntxawm tus txiv ntxawm qhov twb yuav tuaj tos Ntxawm mus lawm tom lawv tsev uas tim lawv lub zos Amelikas no na. Nag hmo Ntxawm tham li no os, sawv daws yeej hnov tas, muaj tej tug yeej kaw tau cia tas lawm tab kuv tsis kaw no, kuv muab mloog zoj ces kuv tsis kaw na. Mas seb puas muaj tseeb li na, puas muaj tseeb li uas Ntxawm hais tias Ntxawm twb mus txog rau tim Amelikas txog kiag ntawm tshav dav hlau lawm. Ces Ntxawm cov neej tsa tid twb tuaj tos Ntxawm no mas, sib tham txog ntawm Ntxawm cov plaub cov ntug mas Ntxawm hais tias Ntxawm nyob tim no mas Ntxawm tsis muaj neeg twg pab Ntxawm li no na. Seb lawv yuav pab los pab, tsis pab los kav liam li. Mas thaum yuav mus hais ntawd no mas muaj ib tug, mas thaum yuav mus hais cov plaub uas Tsheej Muas nkawd twb yuav mus hais plaub ntawd no mas muaj ib tug txiv ntxawm hu li cas thiab no los kuv tsis nco qab lawm thiab. Twb hais tias mam nrog Ntxawm mus hais no tab mas thaum mus tiag tiag ntawd tus ntawd kuj tsis mus lawm thiab no na, es ntshe thiaj yog Ntxawm txiv thiab Ntxawm mus xwb mas cov tim no yeej tsis kam pab Ntxawm lawm. Ces yog lawv pab ces pab, lawv tsis pab ces Ntxawm kav chawj li lawm xwb. Yeej tsis muaj neeg pab Ntxawm li no, Ntxawm yeej hais li no rau lawv mas lawv sib tham ntev heev os. Tab sis mas nws ntshus heev na, mloog lawv tham mas mloog tau. Mas cov no mas Ntxawm hais li mas soj qab mus seb puas yog li Ntxawm hais tiag os. Txog Amelikas lawm no na, nag hmo Ntxawm tsaus ntuj Ntxawm hais na, txog kiag tim tshav dav hlau uas tim teb chaws Amelikas lawm ntag, mas Ntxawm cov txiv ntxawm uas nyob tom Amelikas ntawd twb, Ntxawm nyob ntawd tos ces lawv tuaj tos Ntxawm mus rau tom lawv lub tsev, uas lawv lub zos lawv lub tsev lawm xwb, Ntxawm cov txiv ntxawm ntawd lub tsev lawm xwb, nyob tim tshav dav hlau uas Amelikas teb lawm no ib tsoom phooj ywg os. Mas soj qab mus seb puas muaj tseeb li Ntxawm hais thiab. Yog tsis muaj tseeb thiab no mas ntshe sawv daws yuav haj yam muab Ntxawm ua lom zem kawg nkaus na. Yog Ntxawm mus txog rau tim Amelikas lawm tiag tiag li ntawd ces zoo mas peb ntxog Ntxawm zoo siab siab hais tias Ntxawm mus txog Amelikas lawm ces Ntxawm yuav tsis los hnov Ntxawm tej plaub ntug, Ntxawm yuav mus rau lub teb chaws vam meej lawm no mas kuv hnov cov tid hais tias kom Ntxawm mus txog tid mas Ntxawm rooj plaub mas lawv tseem pab Ntxawm hais thiab no. Mas Ntxawm lawv kuj tham muaj cag muaj ceg hauv na. Tab sis kuv mloog mas xyov tes nws tsis tau yog mus txog Amelikas na. Amelikas lub teb chaws no mas txawv os, nws nyob laj tseem ua tsoj ua tsaug hauv ne, Ntxawm lawv tham lawv, ho nws nyob laj tham nws nyob laj nroo pes ntws hauv ne. Puas muaj tseeb na? Peb mam saib mus tom qab muaj tseeb thiab tsis muaj no peb kuj yuav paub xwb no na. Yog tias Ntxawm tseem dag li no thiab cov Hmoob, puas yuav yog Hmoob Amelikas thiab, yog Hmoob Amelikas thiab Ntxawm lawv haj tseem sib dag li no thiab no mas tej zaum yuav poob nqi heev na, Ntxawm na, yuav poob nqi nrog ho koj cov Hmoob Amelikas tid los yuav poob nqi rau koj qhov uas rau sawv daws muab cem thuam hais tias lawv twb ua ntaub ntawv los tos koj tau peb lub xyoos, xyoo no koj thiaj mus tau no na. Thaum ua los tos no ces koj cov me nyuam tseem me me no, mas thiaj ua txog rau lub sij hawm no mas thiaj tuaj tom tau koj mus lawm no na. Mas seb peb mam saib mus seb puas muaj tseeb xwb tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, soj qab mus seb puas muaj tseeb li uas Ntxawm Faj, nrog Ntxawm Faj cov neej tsa tim Amelikas tid tham tiag. Yog muaj tseeb ces peb nrog Ntxawm zoo siab xwb os, peb tias Ntxawm khiav dhau lub teb chaws Nyab Laj lawm tiag tiag no. Ho tsis muaj tseeb mas Ntxawm haj yam yuav yog ib tug poob nqi tshaj plaws ces sawv daws haj yam yuav muab Ntxawm coj los tham loj saum no, ces haj yam yuav lom zem heev rau saum YouTube no na. Ces kuv yuav muab tham los xaus no xwb, yog hais tias Ntxawm xaus laj xeeb ces peb xaus xwb ntag, tab Ntxawm tsis xaus ces peb yuav nrog lawv koom kev lom zem ua ke thiab no na. Ces peb yuav tsis tau xaus thiab na. Tej no mas kuv tsis cem Ntxawm os, kuv hais raws nraim li uas Ntxawm cov lus Ntxawm hais ntawd thiab. Kuv tsuas yog hais raws li uas tus tub Taug Xaiv no hais xwb os, ces peb muab xaus li no na ib tsoom me pheej yig na.